Dapat. Apa nih slow motion tadi? Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Ngaka ang nong bagay kaisa new vlog tuwi phakya omo engkha taklai 2024 ni wedding vlog ngai mono ani pulia tai nong nai tongde ani channel lo paya sak angka jeng tabo kalbari o thangnai mo engkha ani friend khorksa ni kalbari ngakaya omo ang ani family bai jeng kalbari o thango kenorok bo jaga kalbari thang omo norok ani channel tui nungnai hanggai guys norok sabo sini o bazar tamo mo engkha gulagati bazar ani friends bo gulagati ni kalbari naga tata de jeng tabuk thangai sogoi kya bong kami o ngamong kha bong kami ni view belai naithok lama kinaro o tui rok jeng tabuk o lama tui no himui thangna kisa himna nango kyo jeng kisa himna thangnai sok phakya knyani nogo tamoni hingke knyani nogo no kalebari ungo mo hingga ke gate obo naithotok khai decoration rok rojak entry khaimani pore no ang ani friends rok bai malaikya hingkai norok nadir borok no bo wngkha ani friends receive hingke bobo khoroksa youtuber blogger hingkai sabo tong bini subscriber rok hingkai kisa like rwdi hingke ayang phaichingko achukjak ani khoroksa friend bo wngkha ani friend Songita tini khai bobo belai naithok ke sadogoi phaikya hingkai bobo khoroksa blogger hingkai bini subscriber rok sabo tong bini bagui kaisa like rwdi friends rok bai malai mani pore tabuk ang knya bai malainani bagui thangui tongo hingkai knyani tongmani nogo jeng naituklai thangnaikya yang knya belai naithok tokhe makeup khaijagui tongo bo wngkha ani friend Hema Debbarma norok bini YouTube channel bo nukna Hema Debbarma official hinui sabo bini subscriber tong hingka kisa like rwdi yang knya makeup khaijak tui phono bo besto wngjak hingkai tabuk wngkha knya bai miliwi photo bojaknani pala hingkai photo bojaklai tonglaio belai tongthoka dolni kalbari o phaiui bini best friend ni kalbari belai tongthoka Sabo sajak phone number inai phone number sade mo wngkha jamai kaijingna phaio hingkai bo wngkha mukhang kholobjak bini logi o wngkha ayejak rok mosalajak taibong gamini borok rok mo wngkha niyom je jamai kwnani nogo phaipuro ayejak rok mosalai ma phaina hinui
Hengkai tabuk engka maja nani somoy hengkai ani dolok hengkai maja tongka ayanggo atuk lagi hengkai angka borok bai atuk liya angka ani nok ni borok bai atukha. Tapkai maja na nakalay. Muti kanya pakai tini kaca tong kalemang panda tenok ani video jaga like share subscribe kai tabuk di ketal video nanya ni usung kai.